Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n ttlata 18 yulyu neɣ juillet 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqim yiwet tegnit, ad d-nawi isallen ɣef tilɣuɣa, ad d-nawi ɣef, ladɣa ɣef, amek i s-qqaren, le mercato, s teqbaylit qqaren-as waqila azenzi neɣ aznuzu n yimyuraren, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nawi kra n les informations fell-as, ama au niveau national, ama ladɣa di la JSK, anda yebda lbiɛ u ccra, yebda surtout, voilà, tewwi-d la JSK imyuraren imezwura. Ad ten-id-nawi, ad ten-id-nprésenter, bien sûr, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc, voilà, les principaux sujets ad d-nawi akkagi, ad d-nqeddem imyuraren i d-tewwi la JSK, ad d-nawi diɣenni d acu i tfiksi la LFP comme cadre légal, le mercato-yakini, ad d-nawi ayen nniḍen, bien sûr, voilà, kul, ad d-nawi un maximum de détails n wayen i d-nḥawec. Tamezwarut, akken d-twalam le titre, akkagi dakini, la JSK annonce trois recrues, un gardien, un attaquant, un défenseur et la prolongation de Koceila Boualia. Donc, d wakini i d yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ad d-nawi fell-as, wa ad d-nawi di lmezwir d acu i d-tenna la LFP deg wayen yeɛnan le mercato, yeffeɣ-d, yebda iḍelli, donc iḍelli n wass n letnin, akka tettwalim dakini la Ligue de football professionnel tettxebbir tirbuyaɛ belli la période d'enregistrement, neɣ iwumi ssawal mercato d'été, la saison 2023-2024, ad tebdu ass n 17 juillet, u ad tfak ass n 10 septembre. Twalam, ɣezzif lḥal, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Ma d le coup d'envoi n championnat i taggara, ad yebdu ass n lǧemɛa akked ass n lǧemɛa 15 akked ssebt 16 septembre neɣ septembre 2023. Donc, d waki i d-tewwi, i d-tfiksi le cadre légal, le mercato. Nekkni di la JSK déjà ɣawlen le premier jour déjà, tanonsi-d terbaɛt la JSK, tanonsi-d les premières recrues. Amezwaru deg-sen, bien sûr, d Ahmed Maamri, ex arrière latéral gauche n CSC, tewwi-d sin yimyuraren di CSC, ha. Twulef la JSK tettawi-d di CSC, ur neẓri ara d acu i n sser-agi-nni n CSC, tḥemmel ad d-tawi di CSC, terbaɛt la JSK. Donc, kul mi ara yili lmercato, tettawi-d pratiquement sin yimyuraren, ha. Ula d tikkelt akini tewwi-d sin yimyuraren, yiwen, bien sûr, l'arrière latéral akini gauche n CSC, donc tanonsi-t-id, donc voilà, amek i t-id-anonsi, d acu i d-tenna fell-as. U diɣen nesteqsa nekkni, newwi-d akkagi i weqt ilul ass n 25 juin di Boufarik, yesɛa 26 iseggasen, donc iɛedda di CRB, iɛedda di Lwidad n Boufarik, u diɣen di CSC i yella deg mi di 13 uɣuct ami tura. Voilà, ami d-iruḥ ɣer dakini, donc yesɛedda dihina pratiquement, nezmer ad d-nini akka 3 snin dihina i yesɛedda, donc Ahmed Maamri, donc netta ad yili un arrière latéral gauche, imahat llan kra n les défenseurs la JSK ad ten-tlibéri, imahat ma ulac ad tlibéri yiwen, neɣ ad yebɣu ad iruḥ. Donc d wakini ara t-iremplasin en quelque sorte. Anwa nniḍen i d-tewwi? Tewwi-d diɣenni le gardien CSC, gardien CSC i d-tettwalim akka dakini. Donc wakini d amyurar wis sin i d-tewwi la JSK. Donc tanonsi-t-id officiellement, yestenya ɛamayen di la JSK, yesɛa 32 lesnin di leɛmer-is, ilul ass n 15 septembre 1990 di Ɛennaba. Voilà, ma ɣliṭeɣ ara, hein? Normalement, akka i t-id-ufiɣ, donc, ma ɣliṭeɣ ara, normalement, c'est ça. Umbeɛd iɛedda yurar di Ḥemra Ɛennaba, i Lmub, yurar i Damak FC, yurar di CSC diɣenni, ula d netta yella di CSC depuis 2020. Depuis 2020, yella i CSC. Donc, akken i d-yewweḍ akked Mɛemmri, iruḥ-d yid-s, dduklen-d ɣer dakini, ɣer la JSK. Ad d-iniɣ kan, ad kemmleɣ kan, Mɛemmri, normalement yestenya i 3 snin, pour 3 ans yestenya, donc, dakini di la JSK. Ma d Reḥmani yestenya i ɛamayen, ɛamayen kan. Amyurar wis tlata, c'est un gardien, dɣa, c'est un attaquant. Wakini d Redouane Berkane. Redouane Berkane i d-tewwi di terbaɛt Buxbu. Donc, la troisième recrue, Redouane Berkane, yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is. Donc, c'est un avant-centre. Yestenya 3 snin, 3 snin di la JSK. Yella uqbel ayakini di terbaɛt l'Olympique Buxbu. Voilà d acu i d-yellan mercato, am akken i qrib tfukis déjà JSK, sɛeddant le mercato rapide. C'est vrai, ttraǧun umbeɛd les stages, ttraǧun un stage dakini di tmurt, un stage à l'étranger, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Ɛacur Cellul, uselway n la JSK. Donc, d lɛali lemɣawla, d acu kan, ilaq ad, di les réseaux sociaux, cerḍen yimferǧen n la JSK akken ad d-awin ismawen meqqren yettwassnen u diɣen yetturaren mliḥ. Voilà, mačči kan awi-d, aṭas n wid yettkritikин déjà le recrutement akini, xas ur d-udiren ara directement ismawen n yimyuraren akini i d-tewwi la JSK, mi nnan-d ilaq la JSK ad d-tawi imyuraren lɛali, mačči tura ad ttraǧun kan dakini la JSK, i lweqt ara tuqem, i lweqt ara terbeḥ un titre, acḥal ayakini, 25 sna ayakini, ulac, donc, iḍul lḥal. Dima le mercato, diɣenni ad t-id-nsekki le mercato d Kusayla Buɛaliya, donc, yesprolongi le contrat, yeprolongi, ad yili d netta yeprolongin, yeqbel ad yeprolongi le contrat-ines ma d 2026. Donc, officiellement, niqal le contrat-ines yetteddu arma d 25, donc yerna aseggas ɣer zdat. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef le recrutement pour le moment, ar wanda yessaweḍ, d wakini i le recrutement i d-iffɣen di la JSK. Ur ẓriɣ ara mbeɛd mi ara nfak akkit ad awen-id-qeddmeɣ d acu i d-wwiɣ isallen akkit. Ad d-nsel d acu i d-nnan yimyuraren akka i d-iwwḍen, ad sen-id-nsel xas ṣṣut kan, ad sen-id-nsel d acu i d-nnan, surtout ɣef terbaɛt iɣur tura dayen officiellement engagé de la JSK, ad d-inin d acu ara d-inin ɣef waya. En attendant, diɣenni, akken teẓram d le bac, iḍelli yewqeɛ dakini lemḥaraq, ayen ad tkukruḍ, ad tekker tmes quelque part. Vraiment, ferḥen wid i d-yewwin le bac. Gar-asen llan yimyuraren n la JSK, i féliciter d'ailleurs tarbaɛt n la JSK, d wikini i d ismawen-nsen. Donc, les bacheliers n la JSK, d wikini: Boutarfa Lyas, les U17, Slimani Ryan, les U17, ula d netta, les U18, Domran Ryan, Ould Kadi Saïd, Sabri Abdelmoumen, Ait Ali Mohamed. D wikini i d imyuraren n la JSK i d-yewwin le bac. Voilà, tanunsi diɣenni ussan akini iɛeddan kan, mačči ussan akini, iḍelli i d-anunsi la JSK belli tufa-d win ara s-id-ixeddmen lqecc-is neɣ l'équipementier. Di taggara, akka tettwalim dakini, d Kappa, d yiwet n tkebbanit, donc, n Ṭṭelyan, d nettat ara yekipin tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d l'exercice akkin 2023, 2024. Donc, iḍelli deg yiḍ, yestenya uselway n la JSK Ɛacur Cellul, yestenya leɛqed akked le représentant n lmarka-yakini neɣ tkebbanit-akini n Ṭṭelyan. Voilà, donc tekkes aɣbel di temsalt-akini tarbaɛt n la JSK. Voilà d acu, yeɛni, i d-ḥawceɣ akkagi ɣef le mercato, diɣenni isallen ineggura n la JSK. Nniɣ-awen les réseaux sociaux ttkritikин, bɣan ad d-awin imḍebbren ismawen ifazen, imyuraren ifazen, mačči d ismawen kan, u nnan diɣenni ur ilaq ara ad ɣelṭen, ad d-awin imyuraren, umbeɛd ad d-awḍen swa d blessin, umbeɛd ur wamiten ara, swa xuṣṣen, ur ssinen ara ad uraren, lweqt ideg ad ten-xellṣen lexlaṣ ameqqran. Donc, d wakini d aɣbel, surtout les réseaux, donc les supporters ttawin-d ɣef wayakini. Ad nakun, ad d-nini, llan kra n yismawen ttadren-ten-id akka sya, sya ar da, imahat ulac akk deg-sen, xaṭer ilaq ad teẓrem mi ara d-yaweḍ lmerkaṭu, kul yiwen yessalay di lqima umyurar i yesɛa, balak d le représentant-ines, manager-ines, neɣ yettili-yas, neɣ c'est un groupe d-créé, ad d-ssufuɣen les fausses rumeurs, atan dayen, contacti-t-id wihin, contacti-t Lmuludya, contacti JSK, contacti terbaɛt CRB, bac ad ssalin di ssuma-s, ma yella ḥedd trebbuyaɛ tebɣa ad tawi, ad s-yini, voilà, atan yedda-d deg uǧurnan, atan yedda-d di la page flan, belli, donc, yuqem, yuli le grade-is. Donc, d wakini kan. Donc, tella une part de manipulation di les réseaux sociaux, anda kul yiwen yekkat, bien sûr, ɣef lbuftik-ines, kul yiwen yekkat amek ara yawi, ad yerbeḥ i umyurar-ines, ama d aḥbib-is, ama yettili-yas, ama d manager-ines, netta. Donc, kul yiwen yekkat ɣef lḥeqq-is. Mais pour le moment, d ay d-yeffɣen officiellement i la JSK, d aya i d-yeffɣen, yeffeɣ-d belli wwin-d, donc, Ḥmed Ɛemrani, yestenya leɛqed 3 snin, wwin-d Cemseddin Reḥmani, yestenya leɛqed ɛamayen, wwin-d Redwan Berkan, netta yestenya leɛqed, donc, i 3 snin. Voilà, Boualia netta prolongé-t arma 2026. D ay yellan officiellement, hein. Tura, i discussion ukessar, llan wid yeqqaren ɣef kra n yismawen, y compris Belɛemri, iɛeddan déjà la JSK, imahat heddren, imahat ad d-yuɣal ɣer la JSK, meɛna à quel prix, ma yella ur tewwin ara ar ḥedd trebbuyaɛ nniḍen en attendant. Mais pour le moment, rien d'officiel, ur d-yeffiɣ walu officiellement. Donc, d aya ara d-nini ɣef temsalt-akini. Ayen yeɛnan diɣenni, dima lmerkaṭu, tikkelt-akini la Ligue 2. La Ligue 2, akken teẓram, Aqbu, l'Olympique Uqbu tura, ad d-yekki di la compétition, la Ligue 2, en deux groupes, ara d-yili, bien sûr, au niveau national. Le groupe Boqbou, ma tebɣam ad t-id-twalim, d wakini, c'est le centre-est, anda le groupe l'Olympique Boqbou ad yurar netta d Ɛin Mlila, Batna, Cap Batna, Imsil Ɛelma, Mok Constantine, NRB Teleɣma, l'USM Ɛennaba, IRB Xmis Lxecna, Sur Lɣezlan, IRB Wergla, GS Burǧ Mnayel, AS Qrub, l'USM Lḥerrac, Celɣum Lɛid, Donc Olympique Mexu, Olympique Magra akked MSP Batna. D waki d groupe n l'Olympique Boqbu. Yeffeɣ-d wawal belli ssmana i d-iteddun, ula d tarbaɛt n Boqbu ad texdem mercato, ad d-recruter. Déjà wwin-d syihina yiwen n umyurar Boqbu, bien sûr, d Redouane Berkane, donc c'est un avant-centre, wwin-t-id la JSK. Donc ad tqelleb ad d-tawi amyurar nniḍen. Ma le groupe Centre-Ouest d wakini, l'ASMO, CR Timucent, Mascara, Wad Sli, Kuba, RSK Kuba, Skaf Xmis Melyana, yeliminin melmi kan la JSK di la coupe, Louab Boufarik, la JSM Tiaret, Mecria, Mustɣanem, Mdiya, l'Olympique Mdiya, Nnehd, Larebɛa iṣubben aseggas akini, Lwidad Mustɣanem, l'ASM Koléa akked JS Gir Ɛebadiya. D wakini le groupe wis sin Centre-Ouest. Kul yiwen ad d-yefk yiwet n terbaɛt ara d-yalin ɣer la Ligue 1. Voilà, akka tettwalim aṭas n trebbuyaɛ i yellan i la Ligue 1 neɣ i la première division i s-nessawal zik, ṣubbent, yuɛer bac ad d-alint. Yuɛer, yuɛer, xaṭer bac ad d-aliḍ ilaq ad tiliminiḍ akk le groupe-ina acḥal i yellan deg-s. Ilaq ad d-tufrareḍ gar-asen d amezwaru. Donc c'est difficile la relégation. Heureusement aseggas akini temneɛ terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ. Uqbel ad nuɣal ɣer wayen d-nnan imyuraren n la JSK ijdiden, ad nawi cwiya ɣef lḥamu. Lḥamu daki Tizi Uzzu tuli aṭas. Iḍelli ṭṭfeɣ-d akkagi di tkeṛṛust, tessaweḍ ar 28 tuccar. Donc 48 degrés à l'ombre ɣef 3:56 ddqayeq. D yiwen lḥamu, vraiment lḥamu i leɛmer i t-neẓra, acḥal akken yugi ad yekkes. D acu kan, en plus de ça, tettili-d, amek i s-qqaren, les coupures n trisiti. Tikkelt ar tayeḍ tettili-d des coupures d'électricité. Ayenni yessehbal encore plus. Voilà, donc tura ad nɛeddi ɣer kra isallen n yidles. Tamezwarut ad d-tili, ad ken-id-xebbreɣ kan belli ad d-tili tafaska tamezwarut iwumi semman Montagne Art, Montagne Art, akka d-tettwalim dakini, anda ara d-tili, bien sûr, donc i tama, donc ad tessexdem l'association culturelle Muḥ Saɛid u Ṭaleb de Bunuḥ, dayra n Buɣni. Akka d-tettwalim le programme dihina, c'est un programme riche. Ma tebɣam ad terzum ar dihina ɣer Bunuḥ, ad d-twalim leqdic akini deg yidles, bien sûr. Ad d-nawi diɣni, yeqqel-d nniɣ-awen les résultats n lbak, atna les résultats n lbak di lwilaya n Tizi Uzzu. Les lycées i d-yufraren d lycée Ɛmer Xuǧa Mhenni n Ilula Umalu, rebḥen 107, donc inelmaden, 92,24% i rebḥen. Sin ɣer-s tettabaɛ-d lycée neɣ tis snat neɣ tasnit, 13 imeɣrasen ccuhada lmeɛdumin, donc condamnés à mort, n 17 meɣres 1956, Tizi Raced, nutni wwin-d, akka tettwalim, 91, u diɣenni, donc le pourcentage 91,92%. Umbeɛd lycée Xewwas Ḥsen, Larebɛa n At Yiraten, 87,31%. Le lycée Smaɛil Uqasi n Timizar, 87,01. Taggara, deg umkan wis xemsa, donc le lycée Mujahed Ayt Ḥmed Muḥend Welḥusin n Ɛin Lḥemmam, i d-iwwin 80, ticcert 60 ɣef 100 i irebḥen le bac dihina. Voilà. Dima di le bac, atta taqcict-agi, ad tt-iḥrez Rebbi, tanunsi-d, mbeɛd tewwi-d lexbar ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i d-yennan belli taqcict-akini, tilemẓit-akini, Leɛrab Ṣunya, n lycée Imac Ɛmer n At Dwala, i d-yewwin la meilleure moyenne au niveau de la wilaya n Tizi Uzzu, s 18, ticcert 99 ɣef 20. Donc, c'est une félicitation. Inchallah, ad terbeḥ encore plus ar zdat. Félicitations diɣenni i wid i d-yewwin le bac. Wid ur d-yewwin ara, zemren ad as-ɛiwden, zemren ad as-ɛiwden, ad t-id-awin. Ad wen-d-fkeɣ kan l'exemple n yiwen uqcic di Tyaret, yiwen uqcic di Tyaret, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan l'information-nni, voilà, un jeune Tyaret, qqaren-as Muḥemmed Leɛrej, ilindi yexṣer le bac, yewwi-d une moyenne de 6,80. Aseggas-agi iɛawed-as, yewwi-d une moyenne de 17,48. Akken yexdem mliḥ, yewwi-d le bac avec une très bonne moyenne. C'est une félicitation ula d wakini. Au niveau national, neɣ au niveau n lwilaya n Tizi Uzzu, dima lwilaya n Tizi Uzzu d tamezwarut di le bac, s la moyenne 66, ticcert 63 ɣef 100, d aseggas wis 14, dakini, lwilaya n Tizi Uzzu d tamezwarut i d-yeffɣen, donc, i d-yeffɣen d tamezwarut au niveau national, le bac. Voilà, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer le football, ayen yeɛnan la JSK, qwa lehdur diɣenni ma ad yeqqim Bouzidi neɣ ad iruḥ, ma ad d-awin un entraîneur étranger, llan wid yesteqsayen acu ɣef ara d-awin un entraîneur étranger, alors que llan les entraîneurs n tmurt-nneɣ, llan imyuren iqdimen yeqqlen d les entraîneurs, ad d-nebder ismawen-nsen, Saïb Moussa, Fergani Ɛli, Nayt Judi, Mennad Ǧamal, Ayt Ɛebdelmalek Aḥsen, wikin akkit, ilaq la JSK ad texẓer amek ara sen-tefk l'occasion, pourquoi pas. D acu, ilaq ad ten-txelleṣ akken ttxelliṣen imyuren-agi à l'étranger. Bien sûr, bac, d acu ad d-yawi un bon résultat. Ad s-fken aseggas, ma ur d-yewwi ara, ruḥ ad truḥeḍ. Hadi hiya. Mais normalement, c'est des gens qualifiés, par exemple, Ǧamal Mennad, quand même, iɛedda l'équipe nationale, Ayt Ɛebdelmalek, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, i Sudan, yesban-d Sudan, yesban-d au niveau continental, hein, l'équipe du Soudan. Ilaq, Saïb Moussa diɣen yesɛa une très grande expérience, Ali Fergani, mebla ma nehder diɣen, Nayt Judi, c'est des gens, c'est des anciens joueurs, anciens dirigeants, anciens entraîneurs. Ayen kan ad ttawin berra, yernu ad ruḥen berra, ur k-reḥmen ara, ma txuṣṣeḍ idrimen, ad txellṣeḍ, neɣ la FIFA ad ak-id-tefk tiyita ar gar tuyat. Donc, voilà, pourquoi pas ad ɣren i wikini. Murad Karouf, ɛla ḥsab yiwen usali d-yeffɣen i d-nwali, yella d akini entraîneur adjoint di la JSK, iruḥ ar Uqbu, yettaxer deg Uqbu, meɛna atan fkan-as waqila l'Oscar du meilleur entraîneur la division 3, imi i d-issuli tarbaɛt n Uqbu. Voilà, ad nfak, balak ad d-nesmekti kan d acu n yimyuraren i iruḥen n la JSK jusqu'à présent. Tanonsi-d la JSK sin yismawen, Redwan Zerdum akked Muḥemmed Lamin Watara, wiki rnan wid iruḥen uqbel, Ben Saḥa, Duxa akked wiyaḍ nniḍen, Sanogo, et cetera. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ di le domaine akini. Balak kan ad nfak s usali akini, malheureusement, yesseḥzanen. yeffeɣ-d tameddit-akini belli ṣṣebḥit, la protection civile neɣ iɣallen n usellek ssufɣen-d lǧetta n yiwen ilemẓi n 30 n sna yeɣreq deg ubaraj n Taksabt. Ttḥadarut, ttḥadarut, axir ad truḥeḍ ɣer lebḥer, ur k-isell ara imahat lebḥer akken yebɣu yerwi, llan leɛbad zemren ad k-selken, ula deg ubaraj, axaṭer deg ubaraj yettili d akal, ma yeṭṭef uqejjir bnadem ikcem deg waluḍ-nni n wakal, daxel, amek i s-qqaren, n ubaraj, dayen tmeččeḍ, tɣerqeḍ, ur tezmireḍ ara ad tjebdeḍ iman-ik, axaṭer d aɛennuẓ ad yeṭṭef, ur yettizmir ara bnadem ad d-yejbed, acḥal n wid i yettawḍen leɛfu Rebbi à cause de ça. Donc, voilà, teffeɣ-d lexbar-akini belli ass-akini di ṣṣebḥit, la protection civile tessufeɣ-d yiwen le corps deg ubaraj n Taksabt, tufa-t yeɣreq deg waman. Ad nuɣal quand même ɣer les événements culturels i d-itteddun azekka, normalement, azekka ɣef 9 n yiḍ, nekka lweqt-agi-nneɣ, Lani Rabaḥ ad yecnu deg l'hôtel de Best Titanic. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dihina, ad d-tḥeḍrem, aɛeẓẓar ccna d Lani Rabaḥ, yiwen unaẓur yessen ad yecnu, yesɛa surtout de belle musique. Voilà, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Umbeɛd ass n lexmis, ass n lexmis, il y a un autre événement, un autre événement, dagi d tajmilt ara rren i Kader Nabet, donc, 20 juillet, di le théâtre de plein air akini n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, ad tebdu tejmilt akini ɣef 8 n yiḍ d asawen. Donc, Kader Nabet, ad d-yekki, bien sûr, yelli-s, Licia Nabet, hein, i d-yessufɣen yiwet tezlit tineggura-agi yelḥan mliḥ, mliḥ. Akked daɣen d yemma-s neɣ tameṭṭut n Kader Nabet, donc, ad d-kkin di tejmilt akini ara s-yuɣalen i Kader Nabet, netta yecnan akkenni, d acu i ɣ-d-yeggran, d acciwen, d acciwen i ɣ-d-yeggran. Voilà, balak c'est l'occasion ad tt-id-tecnum yid-s dinna. Voilà, mi ara tt-id-yecnu netta. Voilà, d acu kan i d-ḥawceɣ i wass-akini. Tura, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer yimyuraren-nni n la JSK, d acu i d-nnan, imi d-wwḍen, testeqsa-ten-id terbaɛt n la communication n la JSK, ad nsel i Ḥmed Mɛemmri, d netta i d amezwaru, la première recrue, ad s-id-nsel d acu i d-yenna, donc, ad s-id-nsel, syiɣ ad d-ssufɣeɣ ṣṣut-is, ma tebɣam ad as-id-teslem, mu yebluki ara dagini. Voilà. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. بسم الله الرحمن الرحيم. Azul fell-awen. Bon, lḥemdullah, lḥaǧa lewla, l'équipe Chabab Lqabael, équipe غنية عن التعريف، التاريخ تاعها يحكي عليها. الحمد لله، تمت الأمور جد جيدة في أحسن الظروف. Même الفريق، même كما تشوف فريق شباب القبائل، وين حطوني في كامل الظروف المناسبة. هذا فخر ليا، ça fait grand plaisir نكون في فريق كيما شباب القبائل. الحمد لله، سارت الأمور جيدة، وهذا واش يشرفني، وإن شاء الله نكون في الخير لهذه l'équipe. شباب القبائل، أي لاعب يتمنى يلعب فيها. أنا شباب القبائل حاجة الأولى فريق تاع ألقاب، تسمعني غير حاجات positives. الحمد لله، أنا مع سي زافور وين كان حكى معايا، وين سهل لي الأمور. Même أنا شغل كيما كنت نقول لك، شباب القبائل فريق كبير، وين الحمد لله أي واحد يتمنى يلعب فيه. الأهداف تاعي باينين. أنا جيت لهنا باش نمد plus l'équipe هذيا، وين l'équipe كي تطلع l'équipe نطلعو حنايا bien sûr، وأي لاعب جزائري عنده أهداف تاعو إن شاء الله. إن شاء الله حنا نخدمو bien، نخدمو كامل، نحطو Surtout Kamal Issama, إن شاء الله, وين نحققوا الأهداف المسطرة للفريق. لما لا إن شاء الله la JSK تعاود، bon، ما نقولكش تعاود تولي JSK point تلعب على هذو الأدوار. إن شاء الله نزيدو نشوفوا شباب القبائل في أحسن الظروف إن شاء الله. أنصار شباب القبائل معروفين، عندهم الحب تاع الفريق تاعهم هذاك، من فانيك عندهم هذيك الحرارة اللي يتبعوا بها الفريق. المناصر يتمنى دائما يشوف l'équipe تاعو فوق. حنا رانا هنا إن شاء الله، إن شاء الله نمدوا كامل اللي لينا باش نزيدوا نفرحوا الأنصار هذوما، ونوقفوا مع الفريق، parce que راس مال الفريق هو الأنصار. إن شاء الله نكونوا في حسن الظن الجميع إن شاء الله. Voilà, teslam a Sid Ḥmed Maɛmri, donc ex latéral gauche d-yerzan di le CSC. Voilà, yewwi-d awal ɣef wamek yettwali imi d-yewweḍ ɣer dakini, ɣer la JSK. Tura, a Sid, nsel i Cemseddin Reḥmani, d acu i d-yenna di tama-ines. Cemseddin Reḥmani, i d-yerzan ula d netta di le CSC, a Sid nsel, atan asawaḍ ɣur-s. السلام عليكم، مساء الخير. الحمد لله، اليوم راني كي نشكر الفريق اللي كنت فيه، بالمناسبة فريق كبير، وراني درك نلعب في فريق كبير ثاني، ما يخليكش. الحمد لله، أي لاعب جزائري يتمنى يقدر يكون يلعب في الفريق هذا. اليوم أنا كانت لي فرصة اللي جيت الفريق هذا، إن شاء الله يا ربي نكون في المستوى التطلعات تاع الأنصار. والله ما يخليكش الفريق شباب القبائل، الناس كل تهدر عليه بالخير. كاينة حاجة ثاني باه الناس كل تعرفها، المشروع الرياضي هو اللي حفزني باه نجي للفريق هذايا. عنده طموح، كاين منشآت رياضية كبيرة في المدينة دي، اللي يخلي أي لاعب يتمنى يلعب في ملعب كبير كيما الملعب الجديد اللي راح يديروه. هذوما الجوانب كل اللي خلاوني نجي للفريق هذا ويعطوني حافز باه نجي نضيف الفريق هذا. Bon، نعلم الوضعية اللي كانوا يعيشوها العام اللي فات، وضعية كانت شوية صعيبة. الفريق اللي ما يستاهلش يعيش الوضعية هذه. حنا شفنا جمهور، يعني، على التعريف وقف مع الفريق تاعو لآخر دقيقة وعاونو، وكانت النسبة تاعو كبيرة مع ضمان ال maintien. حنا نتمناو إن شاء الله الفريق في المستقبل إن شاء الله تكون الوضعية تاعو خير من اللي كانت. حنا نديرو ال possible تاعنا إن شاء الله، ونمدو ال plus اللي راح يعاون الفريق هذا إن شاء الله. وكما قلت أنا ولا صحابي اللي راح يكونوا معايا في الفريق، راح نديرو ال possible تاعنا إن شاء الله باه نضافروا المجهودات باه الفريق هذا يسترجع المكانة تاعو إن شاء الله، وعلى الأقل ما نكونوش في الخير إن شاء الله في المستقبل. Bien sûr، ما كانش لاعب ما يكونش طموح باه يرجع للفريق الوطني. هذا كامل يجي بالخدمة، وإن شاء الله الخدمة هذه ترجع بالفائدة على الفريق أول حاجة. وإن شاء الله، إن شاء الله نديرو ال plus تاعنا إن شاء الله باه نجيبو ال plus للفريق هذا إن شاء الله، ونكونوا حسن الظن أنصار إن شاء الله. Voilà, teslam-d donc Reḥmani, yestenyan di la JSK, yerza-d deg Uqbu. Bien sûr, c'est un gardien, c'est un très bon gardien, il a 32 ans. Donc, yerza-d di CSC, surtout, hein, CSC i d-yerza. Yesɛa l'expérience, walaɣ CSC, la défense-ines, aseggas-agi classé deg umkan wis xemsa, mbeɛd CRB, Lmuludya n Lezzayer, la JS Saoura akked Lbeyyeḍ. Donc, la cinquième position, voilà, wwin-as-id i la défense n CSC 26 yiswiyen. Voilà, bac kan ad d-sfehmeɣ JSK acḥal i s-id-wwin aseggas-akini, wwin-as-id 26, ula d la JSK, 26 yiswiyen i s-id-wwin, eh oui. Ula d la JSK, c'est une très bonne défense, mais malheureusement, l'attaque cwiya. Voilà. Donc, ad nsel tura aneggaru i d-wwin, bien sûr, d Redwan Berkan i d-yerzan deg Uqbu. Ad s-id-nsel ula d netta d acu i d-yenna Redwan Berkan, ad s-id-nsel d acu i d-yenna, asawaḍ ɣur-s. Bon, azul fell-awen akk, je me présente, je suis Berkan Redouane, élu 7 juillet 2003. Ndiriɣ ilindi di terbaɛt attaquant. Poste ttlaɛabeɣ comme avant-centre. Anda i markiɣ deux buts, nxedem une bonne saison di lqeḍ. Ncallah aseggas-agi nefka ayen umi nezmer i lgam club-agi nḥemmel. Uqbel akk ad iliɣ d ajwar, ad iliɣ d asupporter n la JSK, axxam n supporter n la JSK. C'est un rêve, bon, ad signiɣ lgam club-agi, lḥemdullah ya Rebbi. Wa d-nefk les qualités, ad d-nefk akteṛ ayen umi nezmer, wa ndubli les efforts i kullec, bac ad nessefreḥ les supporters. Lḥemdullah ya Rebbi, ifeq Rebbi, aql-aɣ dagi. Wa, yedin, zid, sɛiɣ aṭas les contacts, mais akken yebɣu lḥal, akken teqqarem deg uxxam, la JSK ǧǧet iman-is, les contacts-nni ǧǧet-ten iman-nsen akkit, la JSK, akken yebɣu lḥal, ur zmiren ad nseḥqen akk akken la JSK. Tma xtareɣ ccɣel, lḥemdullah ya Rebbi, ferḥeɣ mliḥ. Akken s wayma la JSK, si la JSK teqqim nettat ya nettat. Lḥemdullah ya Rebbi. Bon, les objectifs-inu-agi deg terbaɛt-agi, ncallah ya Rebbi, tamezwarut ad nessefreḥ les supporters, ncallah ad nawi ma d championnat, ma d ad nlɛeb, ad nawi akken nebɣa lḥal ttawint la JSK di Coupe d'Afrique, ncallah ya Rebbi ad ten-nɛawen mliḥ mliḥ. Ad nessefreḥ akk les supporters n la JSK. Merci la direction n la JSK yessahlen la signature-agi. Nesneɛti-d ṣṣeḥ mliḥ mliḥ, la tête Zafour, président, la direction. Je remercie la journée daɣen i ixedmen fell-i mliḥ. Signiɣ supporters, aql-aɣ dagi, ncallah. Akken yebɣu yili lḥal, ad tt-naf la JSK-agi. Bla ma nella akk les joueurs, aql-aɣ les supporters. Lḥemdullah, ad tt-naf la JSK akken tella zik. Ad tt-nawi des grands titres, ncallah ya Rebbi. Tanemmirt-nwen. Voilà, sslam a Sid. Donc, d acu i d-yenna ula d netta ɣef ayen d-itteddun tura ta i la JSK. Wa, ad d-iniɣ kan yiwen wawal ɣef imyuraren-nni i d-tewwi la JSK. Sur le plan technique, ur ten-ssineɣ ara, donc ur zmireɣ ara ad d-iniɣ kra. Tella kan sur le plan physique, walaɣ-ten c'est de grands gabarits, d ayen lɛali, d ayen i ixuṣṣen la JSK, parce que ktra les joueurs n la JSK meẓẓiyit cwiya le gabarit, min ɣir asmi d-iruḥ Dduxa, teẓram yeṭṭef-d axrib deg ifassen-is, ça veut tout dire, hein. Les gabarits xuṣṣen. Ad twaliḍ Gnina, ad twaliḍ wihin, Uqasi, ad twaliḍ lektra deg-sen, le gabarit-nsen meẓẓi. Ur-ǧin, sur le plan physique, xuṣṣen. Tandis que wikini, banen-d les gabarits-nsen meqqrit. Déjà, c'est un bon point. Tura, espérons sur le plan technique diɣenni ad d-awin kra yid-sen, d waki i nettmenni. Donc, d wakini kan akkit i wen-id-ḥawceɣ ass-akini di tedwilt-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi. Justement, ad vérifier une dernière fois ma yella kra i d-yeffɣen di terbaɛt n la JSK. Ulac, ulac kra i d-yeffɣen d ajdid, akka tura, ulac, ur d-yeffiɣ walu. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, i tewriqin n ddemma, akka gar-aneɣ kra n wussan, aṭas ara d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ ɣef la société, ttwaliɣ imi ara leḥḥuɣ, imi ara ṣubbeɣ, ad wteɣ ddura la gare, ayennat, wala llant leḥwayeǧ, wala incroyable wanda tessaweḍ la société-nneɣ. Ad wen-id-fkeɣ kan lemtel ass-akini, qqimeɣ dihina seddaw yiwet ttejra dinna i la gare, bac ad steɛfuɣ ciṭuḥ, axaṭer ṣubbeɣ-d lǧiha-nni le pont n Mɛatqa, ṣubbeɣ mi d la gare, wwḍeɣ ar dinna, 7:30, 7:30 akkenni, qqimeɣ bac ad ɣreɣ aǧurnan, en même temps i d-iwet cwiya ubeḥri, yekker-d ubeḥri-nni n tṣebḥit dinna, umbeɛd walaɣ amek leḥḥun yimdanen, ttawḍen, ttruḥun, ttazzalen, wa lebḥer, wa kul yiwen amek yeḥma, yebda yettali-d lḥamu. Gar wayen walaɣ, walaɣ yiwen, un jeune homme, Allah ibarek, aluf, Allah ibarek, ha, c'est relatif, surfet-iyi, acamar, nwaḍar, d acu, yersa tayennat akkagi dakini, yerra iman-is akkit, yersa akiluḍ, akiluḍ, d lɛebd meqqren, ad as-nini waḥed n 32, 30, 35 ans, acamar akkagi, zeɛma jeune, ayennat, ad yevwayaji, ad yawi abrid n Bwira, axaṭer mbeɛd vérifiɣ d acu ar wanda ara iruḥ, ad yeddu deg ṭaksi ar Bwira. Imagine tura ad d-iruḥ yiwen s twacult, il sera obligé ad yeddu d bnadem akka minna, di llebsa-s déjà ur yettrespekti ara lɣir-is. Di llebsa ur yettrespekti ara, yersa akka daki iɛerra akkit ifassen-is, dakini akka, iɛerra diɣen iqejjaren-is akk ttbinen-d am uqcic amecṭuḥ. Imi ara twaliḍ, vraiment ar wanda tewweḍ la société, d leɛǧayeb. Diɣen igerdan, imi ara tleḥḥuḍ, ad d-tafeḍ la mairie. La mairie n Tizi Uzzu texdem lmeǧhud-is bac texdem les trottoirs. D acu kan, les résidents yebnan lbaṭimat zdat les trottoirs-nni, ttgaren tikeryas-nsen deg-s. Alors que sɛan ar daxel, sɛan un espace assez, yettbin-d. Sɛan un espace yezmer ad yessekcem takeṛṛust-is ar daxel, yesɛa garage, mais en même temps ad yeggaṛi takeṛṛust-is deg utrottoir-nni. Deg utrottoir. Umbeɛd ad sxeṣren utrottoir-nni, cetkayen ɣef la mairie. Yeɛni, ya ɛǧaba, llant kra les zones dakini, la prochaine fois ad awen-id-awiɣ ttṣawer, ad tetɛeǧbem amek i ttxemmimen leɛbad, umbeɛd ad ttruḥun ad ttkritikин, ur texdim ara ddewla, ur texdim ara akka, ur texdim. Cfiɣ-as-id yiwen umkan sɛeddaɣ-d deg-s, zik, mi ara d-yewwet ugeffur, d lwad dinna. U hedreɣ-d d'ailleurs fell-as, xedmeɣ-d une vidéo, nniɣ-as d lwad ulac, axaṭer ur xdimen ara trottoir, ayen. Taggara asmi sen-seggmen atrottoir, asmi sen-seggmen atrottoir, stationnin fell-as. Ma lɣaci leḥḥun tlemmast n ubrid. Mais c'est incroyable. Donc ad d-nawi akk ɣef tikini, ad d-neḥku, u ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ, ad d-tinim diɣen d acu i tettwalim kunwi, merḥba yis-wen. Voilà, pour le reste, ssardin mazal yuli, xas d aqdim. Ssardin yuli, atan i 40, i 60 alef. Voilà, diɣen lfakya tuli, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.